Huriani Tuhatta, masuk mahita, tuat cara, pesta perninggotan Paskah napaduahon. Diari haheon ni Tuhatta, dohok topik, waso ni debata napaluahon bangsona. Suaksong ni manang amanami nanami na mengikuti kebaktianon melalui live streaming di Kabagas Tabi, martang yang nahohom mahita di Bagasar Rohata. Amin. Huriani Tuhatta, tolhas dohita nuaek tu pesta paduahon, dinamarningot hita diari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian hamatean, alani jumolo ma pinasahat tabi, selamat Paskah ma dihita saluhutna. Selamat Hari Paskah. Dang hasuhatat saluhut pabahenan ni debata naong mga rorohita si lingguman ni hamatean. Alani, ulup pemna haheheon ni Tuhani, ay marhite haheheon ni Jesus dapat hita haluaon di bagasan asin ni rohana nagodangi. Tapuji madebata ala pabahenan na naso hasuhatani. Patibul ma Jehovah aletodiku, ala naong hehe Jesusi. Nunga tarbudut hamatean, nunga soluk hamonangan. Jo hamatean, di dia hamonanganmi. Jo hamatean, di dia sorokmi. Ope hamu akadongaku na hinaholongan, marsihohot jala somubauba mahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasa Tuhani, marede mahita sian bukwede nomor 627, ayat sada dohot ayat 2. Yesus nang hehe, haleluya. Puji Ebehon, haleluya. Hamonangan di Tuhan baik, namanaluhon si manisi. Dasoroh puji Tuhani, Haranong taluhamateani, Sesaro Santa, haleluya. Mamunus Yesus, haleluya. Biarin marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Haleluya.
Di Tuhan debata taido hatuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogon, napahehon Tuhan Yesus, ido napahehon dohot hita sugot, ala ni Tuhan Yesus, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, suruma todim parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda hapersiaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu, asa toktong huingot tami, nahehe dohami muse, siyan namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe siyan namatei. Amen. Maredne mahita siyan buku ede nomor 55 ayat sada dotolu. Tatangihon mga patik ni debata di pesta Paskah padua hot sadarion, imana tersurat di sada Korin 15 ayat 50 songonon mahatana. Ope hamu akadongak punah hinaholongan, marsihohot jala somu bau bamahamu, jala lam sumurung ma toktong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ay di boto hamudo, dang magopo halo jaon muna di bagasan Tuhani. Ido sahatna, atong rak mangidugogo mahita, sian Tuhan debata, ali Tuhan debata, say parguguy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapuji matuhata, maredde mahita,
Sian buku nomor 417 ayat 2 dohot tolu. Adedek sude hahurangan, opo tisa doblos ami, Panginoon say sesao Tuhan, sude panganraw siyoki. Tatopotima dosat tanagodangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suhatudusan, para sirohan na sumurong aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardusa na dangolon, ro tujulo ni habang sahabadiami, manopoti jala manganggukod dosa nami. Mansai jojot warsai kami hite-hite pakiran dohot hatado dohot tambahenanami narwan dan halongi kami hosiana sarohanami dohot nasa ate-ateanami dohot nasa tondinami dohot nasa gogonami nang dumanami dan dosan girinami ubahen kami dibaheni tamado di makanmu jala uhumanmu kami Tuhan metean saleleng lelengnan. Alai nama purus mahami nuaik tuasi ni roham nagodangi, mangidu sian nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot ala ni goarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigi mabaga-baga ni debata taringok tuhasisan ni dosata. Songonod do pakpaholong ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di Leon. Asaw nang magu ganup na porsea di bana. Asa hanguluan na saliling nileling na di bana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian bukuede nomor 10 ayat 2 dohot ayat 3.
Tatangihon ma hatani debata, turpuk epistel di pesta Paskah paduahut sadarion, imana tersurat di Rom onom, mamuk kasihan ayat dulu sahat rodi ayat 10 sada, naso diboto hamudo on, sudehita, nasa nok terdidi di bagasan Kristus Yesus, tu bagasan hamatean nado hita terdidi. Atau nang tekanom dohita rabdohot ibana marhite-hite pandidioni tu bagasan hamatean asa marparangi hita di bagasan ngolunaing baru songon Kristus nang hehe sian aka nang mate hinorhon ni hasangapon ni amana Ayang gonung sa kabona hita dohot ibana dinarap mate hita dohot ibanai suak songoni mahita naktaringo tua heheon ay taboto do nunga takilang hadiri otta naburuk rapon ibana asa pinasohot daging pardosawang asa unang behita mengadop di dosa Aidung mate jolma lias do ibana siad dosa alai molo nang mate hita rapdot Kristus dihaporseai rohata rap mangulu mohan hita dohot ibana Ay taboto do nasomate be Kristus dung mula mengulu sian namate dang dirajai hamatean ibe ibana ay mate be ibana sahali doi alani dosa ia mangulu noai di debata doi sumat tusima rajumi hamu dirimuna songon nang mate di dosai alai mengulu di debata di bagasan Kristus Yesus ido sahatna mertua dua kena tu mangihon hata ni debata jala nau piopsa amin tapuji matuhatta marede mahita sian bukuede nomor 700 ono mayat sada dohot tolu tahatidakon maha porseotai songon na hinatidakon ni dongata saha porseo disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba hido ama pargogona suatu dosan natung palangi do tanoon
au porsia Yesus Kristus. Imana tinubun si Maria, nagabi-gabian si Anton di Parbadia, adorang suabuan. Ido Tuhata, natu mau nabirnit, di panghuman di Silatus, nama tetar pajal di banal di haupenot silang, natua tuan turun nuntanong, namulak mangul di are patuluan, nama naik ke surga, kudus siamu di bata Jawa, amanai pargo nasuatu dosani, disimai bana pemamulak sukut tutanoon, manghumi halak na mangulu dot namate, au porsia ditor di Parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan elak Kristen akan nabadia, doh ya sisaan di dosa, doh dia tain nama doh, mulak mangulu sukut daging elak nang mate, doh dia ngoluan asora sudah, amin. Tapuji matuhata, huhut papungu pilihan, marede mahita sian bukuede nomor 10 ayat sada dohot udutna. Dame nasmurung sia salu naroha iman namaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom jala selama pasca padua hemah dihamu amanami do inanami namang yuton parsorata marhiti live streaming nang tarlubo bima dinaro di bagas coroon. Alani dia mau kadongan hatani tuhata di pesta pasca padua onon imana tasura sia buku 2 Musa bidu 10 ayat 26 1 ayat 20 sada. Ujahama dihita tapayutiu ma di bagasan rata sono ma di dok disi dungi di dok jauh ma tusi Musa patol tol matangamu tu atas laut asa sumuang akka aeki likup tu halak Mesir tu hakka huretana doho tu hakka parsihudulna. Jadi di patol to si Musa matanganna tu atas laut gabe sumuang malauti tu dalan nahian mareak torang ari
gabe mapurs ma halak Mesir majupakon aiki gabe ditunggalikon Jahuba ma halak Mesir tu tonga-tonga ni laut. Ai sumuang ma akka aiki jala dilikupi akka hureta dot akka parsihudul ro di sude parangan ni raja parau akka namang huton nasida tu bagasan laut dang adong teba sian nasida nanggosada. Alai anggo hala Israel mardalan dinamahiyang di tonga-tonga ni lauti jalagabe dorpi dinasida akka aiki di siamun doh di sihabirang nasida. Asa di palua Jahoba dinasadari hala Israel sia tangan ni hala Mesir. Gabe di ida hala Israel ma mate hala Mesiri di topi lauti. Jadi dung di ida hala Israel tangan natibul nabi nain ni Jahoba tu halak Mesir. Gabe mabiar mabangsoi mida Jahoba. Jala porsia nasida di Jahoba doho di si Musa na posonai ido sahatna. Damang do dainang nang soni dongan saho porsiao di bagasan Kristus. Toro sopiga do hi huria sonarion nama mestahon pesta Paskah na paduahon. Sai na ulo dui na marbosir alaniaka ulaon sigarup ari. Ujungna gabe saotik ma akka ruas rotu akka parmingguon molope di patupa Paskah na paduahon. Tohodo nian damang do dainang gudang niaka siloni lumobi museng dang tanggal merah sodarion ima di hari Senin ai hari karejo do alai nata pesong ni dia mokadongan tapatupa do Paskah na paduahon di Borninon. Alani damang do dainang pola do di patupa huria 2 hari di pamasa pesta Paskah. Siala ima nanaing paboton na buasa iko sape 2 hari di patupa pesta Paskah. Ima ala tung masai argado pesta Paskai. Pesta haheon ni tua Jesi. Buasa masai harga. Ai didok do dihita dia mokadongan. Ia so hehe Jesusi dak sitong ojani haborsiota. Sonido padohani Apostol Paulus. Didokdo ia so hehe Jesus sian hamatian rumarma jamitanami. Marisuang masalu nei. Marisuang mahaborsiotai. Alai damang do dainang alane hinorod ni daung Jesus sian namatei napatuduhon tutusi tutudo ibana anak ni dibata tutusi tutudo ibana Mesias na sian dibata jala tutusi tutudo ibana nagok huaso dang adong na boy mangalo huasona nang hamatian nang huaso ni sibolis dang adong tuk huasona manalohon manaluhon Kristus tuhatai. Alani amo kadongan sa porsial. Alani lam toguma haborsiota. Makabosi tuhatai. Ima Yesus Kristus tai nang pataluon hamatiani jalan na mangolu di ibana. Ibana do tuhata na mangolu. Jala na mawaso rodi saliling nililingna. Ima na patoguhon jalan na pahoton haborsiota makabosi Kristus si pamonangi. Alani damang do dainang. Ia trupuk ni jamita pesta Paskah paduanon. Ima manaringoti berita ima haluon na pinamasa ni debata tu bangso haholongan nai ima bangso Israel. Ima ujung na haluar nasida sian parhatobanon ni Mesir. Di nasaliling 430 tahun nasida
Di pahatubanan ni halak Mesir, di tongos di Batama, imana posona si Musa. Nao manguluhon bangsonai, asa haluar nasida sian pahatubanon Mesir, jala asa bongot nasida tutano na pinar baga-baga ni debata ima tano Kanaan. Alai amang dota winang laluar nasida siatano Mesir tunggu dang do hapeng ragam ni akka hamolon ni nani aduban ni bangsone. Dang pitor hawar nasida pitor sonang rohana. Dang pitor ditoguon bang si Musa na poso ni debatai pitor makalaso rohani nasida. Tung masay takang tung masay gudang do. Hamolon na aduban nasida. Parjulo bui metaida mang do taminang ima tung takang do rohani Raja Firaun. Maradupun si Musa do si bangsonai. Jala dang dung di pamasa debata marite na bosan di Musa natape di pamasa si Musa manang di pamasa debata ima tu Raja Firaun ima 10 panghuman manang 10 tula saya tong do bartakang ima Raja Firaun pola do sahat dilele ibana ima bangso Israeli ima naik buanon ni Raja Firaun mamuseng mulak bangsoi tutano Mesir. Alani damang do dahinang inohon ni nama sai nadi ida jalan nadi pakilala ni bangsoi gabe sanga do hapeng mebir bangso Israeli. Sanga do nasida mebir jala sanga do nasida marutungut tu badebata nang tu si Musa. Pola do nasida marutungut mandokot tu si Musa. Musa anggo songonodo bai nomu baik ke pola bol togionomu no hami keluar sia tano Mesiron. Dangalah holan ala haron di si Raja Firaun nalam jodok mengalili nasida. Alai lam tabba mabiyar ni bangsoi Israeli mernida naung tipak di jolo nasida. Tipak maliber nasida di jolo nasida. Di nasida ima laut tiberau. Jala tongon nasida pado-pado galubang di lauti. Gabi suku-suku ma di bagasan rohana bohama baheno di bangsoi mamulusi di jolo laut jala dipudi Raja Firaun mana gabe dakini doko kami gabe mabir bangsoi dung haluar sian pebuangan di jolo ngalaut dipudi ma museng ngaro Raja Firaun lau mangalile. Alani damang do dahinang tongon museng ditiki mardalapat do nasida jaladang adong kapal lahu mabuat nasida mamulus manak mana ripari lauti yang go pikiran ni bangsoi nama na ikon hona takut nama nasida na ikon mate mana nasida na ikon hona na ikon gabe buano nasida mana nasida tu pebuangani ido ubahen gabe marutungut ima bangsoi tu si Musa di dokma buasa pola iko buano munasida mate di inganono nunga sada padelian na masa tu pikiran ni bangsoi ay suadong be na boy tarpatu pa bangsoi ima naro di pikiran na si Debi ay songbe ay di juluna laut tiberau na baceduas di pudina nungaro Raja Parau do paranganna lahu mangalili nasida lahu mabunuh nasida. Alani dia mau kadongan saprosiau di bagasan Kristus. Marite waso ni di bata bui mamasa nasodung hea masa nasodung hea dipikiri bangsoi ido di lehot di bata. Imana masa di bangsa di Israel ditiki nasida mengadobi laut Tiberau dot mengadobi pangalilian ni Raja Firaun dot paranganna di bahat debatama
masa nasodung hea masa jalan nasodung hea dipikiri bangsoi di batama mahiyang ma di tonga-tonga ni lauti jelabui ma bangsoi mardalan manaripari so agia manang mahua bangsoi jalan na dinaung conok bangsoi tutopi ni lauti laus lam maconok museng raja Firaun dot akka paranganna disuruh dia batama museng si Musa ima patotolho tanganna tu atas ni lauti asa sumuang aiki lauti ditutu halak Mesir jala majadi do songoni amang do tawinang dina ditunggalik ko de batama halak Mesiri tutonga-tonga ni lauti asa dangadong namahua sian nasida nanggo apala sada sude matahe nasida maragian tu lauti alai taida ma imana pinamasa ni debata alai anggo bangso Israel mardalan nasida dinamahiyang di tonga-tonga ni lauti jala gabe dorpi di nasida dia ka aiki ima dia siamunna nang di siabirang ni bangsoi bayako kita mamang lauti gabe dorpi gabe imadakon hadang penghalang nasida topang nasida alani damang do deinang doa sa porsiao di bagas Kristus marite na masahi di da bangso Israel ma so dia waso ni debata na paluon nasida marite tangan na tipuli Inohoni gabe tahal umum jalat mabiar mabangsui mida debata jala porsia mabangsui ima bangso Israel mida debata do mida nabosona alani damang do dehinang anong mapiga-piga na gabe sipi obota marite siya turbukon na mapardomuan di pesta Paskah paduanon na parjolo di dok marite turbukon di bata para siroha jalan nagok waso ido na patupa akasakap hatuaon dohot haluaon di bangsona ahado lapatani amang do taminang ra dihita saluhna jojot do hita songon bangso Israelon na mangadupi na di bagasan akaparukilang uju hita mabiar jalalalap say holsohan uju naro akaragam ni hamoloni gabe jupang sipata suku-suku do di bagasan rata buasa luason di dewata masa ragam ni akahamoloni jala di deba ni halak adong do raman dokot molo na tuto na molo na tohodo pardengan basa tuhani puasa loason na ro ragam niaka pangucunani sudi matahe gabe mabek kita ima gabe holsoan alaya mu akadongan boy dora masa di ngoluta songon na deodopen ni bangso Israelon ima didiki nama mulus na sida di laut Teberau HP dang diboto bangsoi songo dia carana didiki na sida di topi ni lauti dang menyeberang tu seberang ni topi lauti ay dang diboto songo dia carana lau menyeberang rasongo ni dora dihita amang do taminang sipata di hangoluat tahun uju jupang hita aka parukilon jupak kita aka hamolon itu lagi nunga rosia jolo nunga rosia pudi sudi matahe mabenda sida gabe holsoan nang songni pehita amang didiki uju aka parukiloni didiki uju ni aka permasalahani marop aka parngulutai sia jolo sia pudi sia tonga-tonga sia habirang do siamun nang sia gijang nang sia torupe nang marop pita alai di somma idaota sada parsiajaran pabahenan ni dewata molo tumpe
di paluas di bata ro kahamoloni alai tahingo ma dang pasoboni hita mengadupi saluk nai so mardongato di bata. Ini yang harus kita ingat. Walaupun permasalahan yang datang menghampiri hidup kita, Tuhan tidak pernah membiarkan kita berjalan sendiri menghadapi penderitaan ini. Ibana dona marwaso digijang ni saluna jela ibana dona tuk paluau kita dan pasobona hita. Nangpe idauta songon naso mungkin hita malua sian akka parukilodi. Nangpe nakidudo ko kami nangpe songon idauta songon naso mungkin hita malua sian akka parukilodi nunga rosia puri nunga rosia jolo adong sian habirang adong siamun alai taida ma songon dia nabi nahani dewata naso dung dipikir hita pe naso dung taida dope di barisan ngulu tahun di patong odo tu akka hita nama jauh guarna. Ini yang dilakukan oleh Allah kepada kita. Idolaki dodoko naso dung dipikir hita pe naso boy tartuk pikirata naso dung taida dope ima laki dodoko dipikirata di bagasan ngulutta nunga dipatongon debata. Tuhan melakukan di dalam kehidupan kita. Alani damang dok denang bui bangsoi mamulus lauti di tano nama hiang nasida mardalan jala adong di habirang dok syamun nasida tudo sosongon dorpi nakin nama jaga nasida dang agia mahua bangsoi di bahan aiki na adong di laut pirawi alania omma alani papahenan di dewata alania mo kadongan boy dong mungkin masa di ngoluta paru kilotai songon aik do galubang di laut di berawi alai nang pesongoni gogo di laut di berawi gogo ni paru kilotai gogo ni akasita ono tai amang do taminang alai nang pesongoni yakin dan mahua hita pasia mahita dan mahua hita saleleng debata manotong madongani hita. Ini harus kita imani di tonga-tonga nih. Alani tong pos marwata sia tano nama hiang do hita mamulus regam ni hamolonian non bainon ni debata songon bangso ni debatai nama mulus laut di barawi di dongani debatado hita mamulus regam ni paru kiloni namasa di tonga-tonga ni nguluta debatado na palua baksona debatado na palua kita sian akar regam ni aka namasa di bagasan nguluta alani masyajar mahita mang do taunginang imasiat bangso ni Israeli tapajonok madirita tu debata dahola tutu hatta pardega basai mahita mapurus jala mahaporusan mahita hola tu debata imana parjolo nagabe idahota siat tutuk taot di pesta paskata dapat 2 hon napa 2 hon namang do tawinang didok do tu hita unang halupau kamu dengan bahasa ni debata naung paluau kita. Ini yang diingatkan kepada kita, jangan kita lupakan. Aina sipata jojok do hita kahapar daging ondot hajol maut, sipata hita lupa kacang akan kulitnya. Ini yang mau diingatkan kepada kita, unang halupau kamu dengan bahasa ni debata naung paluau kita. Ido na pinatu pani bangsoi. Songon bangso Israel naung pinalua ni debata marite tangan na tibuli lapatan na sian haguguna di palua debata bangsoi dada sian gugu ni bangsoi aidang margelok bangsoi songon didok ni parpesalmen ay songon gedo ibana dang adong guguna jalah hinohoni gabe dipuji bangsoi ma debata lapatan na damang do dinang asa disod di paingok dohita mandok mauliate jalan memuji tuhatai pardengan basai ai ibana do ai ibana do debata na paluahon bangsona jala ibana do debata na tama si pujiota
Atau tak soba may ibana. Nang manongos haluaw dihita galuk jolma. Songon naong dung pinamasana tu bangsa Israel marite tangan na tibuli. Ikot tapuji may ibana. Alani hamok kadongan. Tutu nakisongon hudoko kami di bagasan ngulu taon. Do si taonon hinornia kadosa. Marukil dohita sian akka hamoloni. Alai tapuji matuata Yesus Kristus. Nang ro tu portibion paluah kita. Marite panobusyon na dihaw pinarsilangi. Mudar naung durus. Di dolo Golgata imatadda pardamiata dohot debata. Nunga mate Kristus. Jalam nunga mangulu ibana sian hamatiani imatadda ni haluotai. Tadda hamonangan ni Kristus. Ima tadda hamonangata. Kristus do si paluata. Kristus do pangolu hita. Alani damang do dainang. Kadongan sa porsyauta. Di hari pesta Paskah na padonon. Naing manotong hita, naing matoktong say tahabol teon. Pakkokok ni Tuhan Yesus di hita jolma naung manubusita sia dosa manang sian hamatian. Alani di paingot tupukot di hita asa marsitu tu mahita majakon jalan makaposi Yesus. Nagabe debata jala si palua di todita. Danga dong asing na palua kita ia so mahite waso ni debata di bagasan Kristus. Ala dia tong malas marwata. Las marwata ay nunga di topa na ibaru kita. Kita sudah diciptakan menjadi baru. Nunga di topa na ibaru kita di bagasan tuatai. Nunga gabe si parmunang hita di bagasan Tuhan Kristus tuatai. Tung masay hargado waso hayon ni Jesus napahiyon partodiotai napasuwak ko gogo doho pakirimotai asa say totong margogo jala marlas ni roh hita makamonakon saluna paraluan na masa di tonga-tonga ni nguluta. Alani damang do dahinang naparpudi na yung sidohonon marite turpukon nunga monang Kristus jalahita pe gabi halak si parmonang mahita halak natutu porsia di bagasa tuatai manotong mahita manotong maibana gabi halak si parmonang manotong mahita gabi halak si parmonang ala na pinamonang ni debata di tonga-tonga ni hayon ni Kristus na paluhon uhud na mga leon hanguluan sisa leleng ni leleng na di tonga-tonga ni nguluta. Alani damang do dainang margogo mahita mahite turpuk jamitata di pesta padonon. Amen martangiang mahita. Alay Tuhan di bata mau liate ma diholong dohot huasom na sumurungi. Nang malubu sami siya dosa nang hamatian. Mahite pakkokok ni Tuhan Yesus. Saya dongani mahami totong diregam niya kaparaluan na masa di ngulu namion. Nunga monak ko manaluon hamatiani. Gabi di bagasan hamonangima hami mangulu. Jalan makamonakon salut akka na masa di ngulu namion. Binuji magwarmu alay Tuhan Yesus Kristus. Jala si Pangulu hami. Amin. Mari debehita siat bukede nomor 10 sada ayat sada douduna laos tapasa ma pilihan.
Cocok kita salutkan. Mulai mata pasatu Tuhan dia bata pakasih rohai ainunga di tubuh kita padu halion sia gudang ni asine rohana tu pakrimon na mangolu maritehite hayon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate si palua jala si pangulu Tuhan Yesus dihita ibana do tuhata ibana do uluta sihu tonota atong marlas ni ruah mahita siala hayon nai Nunga talu sibulis, talu hamatean, talu banua toru, dama biar belita, nida hamatean dot sorokna, ainunga monang Tuhan nami. Alani upangido hami matuho, saya sima roham patugu mahaprosyan nami maniop habarita naudi, asa unang ganggu rohanami dina hubulu sami hamatiani, saya sungguli marohanami rohani dongan nami, asarap hami sian paraluan na buruki asa tarulau kami parange na bebaru say pasu-pasu bahuriam do paberita nauli na maberitaon na hayon ni tuhatay asa lam tarsunggul akan apidim roha jalahe sia dosa nabi say papos marwa nami makaprosyai nau mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardingganan ni na pinatupa ni anakmu say pasabam jala pamalum ma rohanami Topa marohana yas dohot toni na marsiohot di bagasan hami asa tarhajok tungkong kami naung pitor hami ala ni hati goran na painatu di Tuhan Yesus Kristus. say sungguli mapakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marniot akadongan nami naung jumulo ni alami jala asa tarapul rohanami manao si taon di hasianganon saya puli maakan namatian na dangol na pugus na marina akan na mabalu dot akan na malungot tu banua gijang marite hayon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tatangnya kema piliata. Ale debata amanami na di bano gijang hodo harwani salut sileo na dingga do nasa ulibasa na maulitus. Upasatami masyan na nilomi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asaw parsya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni uriam doho di portibion.
Buhay marwanami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni sileo-leomi Tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate Tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alay aman namin na di ba nagijang say pinarbali ang magwarmo. Say Roma harajamu say saut malomo ni Ruham di ba notongon songon na di ba nagijang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari. Si sama dosa nami song panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami togion tu pangucunan palua mahami sian pangako. Ula mahamu di bagasad dami jala hamuma pasu-pasu siya debata. Di pasu-pasu jala di pasu-pasu jala di ramuti tuan debata mahamu. Di sondako tuan debata mabuhina tuamu jala asima rohana midahamu. Di dopako tuan debata mabuhina tuhamu jala di pasorma damena tu todi munabi. Amin.